Maswerteng nakaligtas sa pagkabutod ang duwang menor de edad makalihis na magkarigos kasuudma sa dagat sakop kan Barangay Rawis, Legazpi City. Alas 3 nin hapon kan mahiling kan sarong concerned citizen na napaagi sa naman sa lugaran mga biktimang edad 10 asin 13 na nagaaga din akudir mantang nabubutod sa nasabing katubigan na tulos man kaining nirespondihan. Makalis kaining alsahon pasiring sa baybayon ng mga biktima, tulos man ining nag-apod asin nag-agad akudir sa otoridad. Sigun sa tagapagtaram kan Coast Guard District Bicol, tulos na nagpasiring sa lugar kan insidente an sa indang mga kabuhan asin piglapatan in first aid an mga biktima. Dangan ipigdaraan mga ini sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Panawagan lang po namin sa publiko na bantayan po natin yung ating mga bata, mga anak po, para po hindi na po ulit mangyari yung ganung insidente. At kung meron po kayong mga pangangailangan or concern po, ang aming headquarters, Coast Guard District Bicol po ay bukas po 24/7 at laging handang magbigay servisyo po dito. Yan lamang po at maraming salamat. Sa ngunyan, stable na ang kamugtakan na kan 13 anyos na babayi, mantang nasa kritikal naman na kamugtakan ang kaiba kaining 10 anyos na lalaki. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.